Орлигой дунда һургуулиин наймадахи ангиин һурагша Цыбденова Сэржэма болоноб. 14 наһатай. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, эл аймагта, арад зондоо үшөө ута наһа, удаан жаргал үреэел. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа, ногоолжо байя даа. Хүйтэн үбэлые дабаха солотой, хүхэ нажарые амадаха үреэлтэй Сагаалган манай һайндэр саг үедэ мандаха болтогой. Һайхан үреэлээ үреэлсэжэ, муугаа даража, баяраа үргэел. Энэ үдэр амар мэндые мэдэлсэжэ, мүнхэдөө аха дүүнэр болоёл. Урагшатай, амжалтатай үдэрнүүд ерэжэл байг. Улам һайханаар байдалнай ерэжэл байг.